Di antaranya yang mengguncangkan aras, sebab bergeraknya aras, sumpahan dua kuitan. Kuitan lalaki kah, kuitan bibini kah, bila inya manyumpah, guyang tu aras sudah tu. Bilanya kuitan manyumpah, langit, bumi manyumpah jua anu nang si anak tu jua. Ayo kada gampang-gampang ini nih. Tapi kita kada mandangar sumpahan bumi itu, kada mandangar kita. Sumpahan langit tu kada mandangar. Ujar bumi nih, aku kada ridho, aku dijajak oleh orang yang durhaka terhadap ibunya atau terhadap bapaknya. Ujar langit jua, aku kada mau menerima atau doanya naik ke atas langit, aku kada hakun menerima. Ujar langit jua. Nah, iya nang doa nang urang nang durhaka anu kuitan tuh. Berdoa inya mengawang-ngawang doanya ini. Bumi kada manarima, langit kada manarima. Inya doa nitu nya rohanianya naik ke atas langit. Siapa nang mambawa? Malaikat mambawaakan ke atas langit. Bila inya doa kita naik ke atas langit, diterima oleh malaikat nang di atas langit, dikabulakan Allah gitu tah. Nah, ini napa malaikat kada menerima, ya anu kabul doanya tuh. Selama orang itu durhaka terhadap dua ibu bapaknya, doanya kada dikabulakan oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. بشرى لنا للمنى. زال الأنا وفى الهنا. والدهر أنجز وعده. Nah, jadi kita membaca kitab Tanbihul Ghafilin. Tulisan halus, ganal kitabnya tulisan halus. Halaman 5. Pas backnya itu kan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, amma ba'du. Qala musannifur rahimahullah wa nafa'ana bihi wa ulumihi fid dharaini, amin. Al-babus tsani fi bayani uqubati huquqil walidaini. Qala Allahu ta'ala, wa la taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Bermula bab yang kedua pada menyatakan siksa orang yang durhaka kepada ibu bapaknya. Nah, di sini bab nang kedua menjelaskan orang nang durhaka terhadap dua ibu bapak. Nah, ini hati-hati nih. Telah berkata Allah Ta'ala atau berfirman Allah Ta'ala, dan jangan engkau kata bagi kedua ibu bapak uffin. Bahasa kita, ceh. Nah, kata-kata kaya marimihakan. Ceh, napa kaya itu? Nah, kuitan jangan kaya ceh. Apa kaya itu, Mak? Ceh. Nah, ya, so. Nang kaya ceh. Itu bahasa orang bahari, ceh. Ini tetap. Nah, ini termasuk kata-kata durhaka anu kuitan, anu kuitan laki kah, anu kuitan bibini kah. Bila mengatakan kata-kata ceh, ya kah? Hukum durhaka jua itu udah hukumnya. Dan jangan engkau geretak. Tuh garatak namanya. Bagi kaduanya, dua ibu bapak, jangan pina digaratak. Awas pian ma ai. Bila kada nukarakan picik, kada talihat lagi talinga sabalah isuk. Nah. Ujar kuitan picik kada kawa manukarakan. Tapi amunnya paku picik, ayo. Penting dihandap. Nah, ini ancaman nih. Jangan pina manggaratak nu kuitan. Nah, awas pian ma ai isuk bah ai. Bila inya kada mamaraakan di ulun, awas. Ulun pacang tulak. Kemana tulak? Madam. Ayo aja kuitan madam. Mararang kada mau yakin. Nah, pokoknya bila inya anak mengatakan kata-kata nang manggaratak anu dua kuitan, tuh hukumnya durhaka sudah jua. Dan kata ulihmu bagi kaduanya, kaduanya dua ibu bapak, akan kata yang mulia, yakni lemah lembut. Nah, kita disuruh kata-kata anu kuitan lemah lembut. Nah, ya, ya timbul kata-kata beulun, bepian, bepun, inggih. Itu tuh timbul kata-katanya kah? Ini kada nu kuitan ba aku ba ikam. Ma, ikam handak ka mana? Bah, ikam handak ka warung, Abah? Pasan tukarakan ruku pinbul, Bah. Ma, ba ikam. Jangan, bila inya kata-kata tuh termasuk nang kada memuliakan ba ikam itu tuh. Jakanya ba ulun, nah, bapian tuh bagus tuh. Nah, tuh ngaran kata-kata lembut itu tuh. Dan telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiada bida, tuh bida ujarnya, antara orang yang durhaka kepada ibu bapaknya dan antara iblis di dalam neraka, melainkan derajat yang satu. Nah, ini nih artinya sama. Kadada bidanya iblis lawan urang nang durhaka anu kuitan, kadada bidanya, sama. Neraka jua badudua, iblis neraka, urang nang durhaka neraka jua. Dan tiada berbeda antara orang yang berbuat baik kepada ibu bapaknya dan antara segala anbiya di dalam surga, melainkan derajat yang satu. Nah, sama jua nih. Bila urang berbuat baik atau taat anu kuitan, maka disamaakan atau digabungakan kena di dalam surga lawan buhan para nabi-nabi, sama derajatnya. Ayo ya. Handak sama derajat lawan buhan syaitan kah? Handak sama derajat lawan buhan para nabi-nabi kah? Dan yaitu sakampung dengan segala anbiya di dalam surga. Nah, takumpul lawan buhan para nabi-nabi. Siapa nang handak urang itu takumpul lawan buhan para nabi-nabi, wabil khususnya dengan Rasulullah di dalam surga, berbakti terhadap dua ibu bapak. Jangan maharap kaina urang itu mati masuk ka dalam surga amun inya kada babakti anu kuitan. Jangan maharap kaina takumpul lawan Rasulullah, lawan buhan para nabi-nabi di dalam surga. Jangan maharap amun inya masih durhaka anu kuitan. Inya macam-macam durhaka itu tuh. Pokoknya bila inya timbul hati kuitan asa kada nyaman, durhaka tuh. Tingkah laku kita tuh nang maakibatkan asa kada nyaman kuitan. Gawian kaya ini umpamanya, kuitan malihat kada nyaman hati, gelisah malihat anak nang kaya itu, termasuk hukum durhaka jua kuitan nih. Nah, makanya kita disuruh supaya senantiasa membahagiakan hati kuitan. Disuruh gitu tuh. Bukannya kita disuruh untuk menggelisahkan hati kuitan. Ini bahaya ini nih. Dan telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam pada malam Mi'raj ke langit. Nih Nabi pas waktu Isra Mi'raj nih, naik ke atas langit. Ujar Nabi, aku lihat beberapa orang yang tergantung sekalian pada palapah khamar. Tuh khamar bacanya. Dan mereka itu di dalam neraka. Maka kataku, apa orang itu, ya Jibril? Maka katanya, katanya si Jibril kepada aku, ya Muhammad, itulah orang yang menyumpah ibu bapaknya. Nah, pas Nabi tu Isra Mi'raj, sakalinya malihat di dalam neraka digantung. Nah, ujar Rasulullah, ya Jibril, siapa nah itu nang pina bagantung itu tuh? Ujar Jibril, wahai Muhammad, itulah orang yang menyumpah ibu bapaknya. Nah, umat sawat kuitan menyumpah. Di antaranya yang mengguncangkan aras, sebab bergeraknya aras, sumpahan dua kuitan. Kuitan lalaki kah, kuitan bibini kah, bila inya manyumpah, guyang tu aras sudah tu. Bilanya kuitan manyumpah, langit, bumi manyumpah jua anu nang si anak tu jua. Ayo, kada gampang-gampang ini nih. Tapi kita kada mandangar sumpahan bumi itu, kada mandangar kita. Sumpahan langit tu kada mandangar. Ujar bumi nih, aku kada ridho, aku dijajak oleh orang yang durhaka terhadap ibunya atau terhadap bapaknya. Ujar langit jua, aku kada mau menerima atau doanya naik ke atas langit, aku kada hakun menerima. Ujar langit nih jua. Nah, iya nang doa nang urang nang durhaka anu kuitan tuh. Berdoa inya mengawang-awang doanya ini. Bumi kada manarima, langit kada manarima. Inya doa nitu nya rohanianya naik ke atas langit. Siapa nang mambawa? Malaikat mambawaakan ke atas langit. Bila inya doa kita naik ke atas langit, diterima oleh malaikat nang di atas langit, dikabulakan Allah gitu tah. Nih, ini manarima, napa malaikat kada menerima? Ya, anu kabul doanya tuh. Selama orang itu durhaka terhadap dua ibu bapaknya, doanya kada dikabulakan oleh Allah. Kamana haja urang tu bausaha, ka Arab Saudi kah, ka Pakistan kah, ka Puruk Cahu kah, ka Malahui kah, mana lagi nang jauh-jauh, Sungkai kah, Benuang kah, Rantau kah, mana lagi nang manurih-manurih, Paringin kah. Pokoknya bila inya selama urang tu durhaka terhadap ibu bapak, maka usahanya macet. Bisa bujur kok. Usahanya kada baberkah, rezekinya macet, pikiran tidak mamusang, hatinya kada tapi bahagia. Kada karuan kena napakah, kena masalah. Kada karuan napakah masalah, itu tuh. Macam-macam ai. Nah, ini sudah tahu ini nih. Kaya apa caranya supaya kita nih membahagiakan kuitan? Kaya apa caranya supaya kita berbakti? Sanangakan tarus hati kuitan, kaya apa-apa kah caranya? Beri duit kah hari-hari 20.000, kada ngalih. Mun ada duitnya. Nang ada duitnya ini, nang ngalih. Nang masih memberi aja, kalau nah, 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 mak, duit mak, tahan nukar nasi, mak, sabungkus, tahan nukar wadai tiga bigi, hari-hari bilang diberi, nang masih. Nih, nih, takana kada bari, kada ada duitnya. Lupa paham, kada ada duitnya. Maka musim panghujan tarus, lupa paham, mak. Oh, anakku ini kada memberi aku lagi duit. Nah, nya arinya selalu hujan, Pak. Ya Allah, jangan dihujanakan lagi, ya Allah. Wah, dukung itu tuh. Nah, ini nih. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, berwasiat aku bagimu. Ini Nabi bawasiat anu buat umat-umatnya. Nih, kita umat Nabi kah kada kah? Nah, umat Nabi. Nih, termasuk kita diwasiati oleh Nabi. Ujar Nabi, berwasiat aku bagimu dengan sembahyang dan berbuat baik kepada ibu bapaknya. Nah, alhamdulillah sampiang haja kalo anak asini nih, bisa sampiang haja kalo. Khusyuk aja kalo. Nang kaya kada tarawih kalo sambahyangnya. Amun sambahyang takali lima rakaat Isya tu pasti pikir ka lain sudah. Bisa bujur tu. Pokoknya pilanya sambahyang Isya tiga rakaat kah, lima rakaat kah, tiga kurang lima labihan, pasti pikirannya kada taka sambahyang, pasti ka manakah ngitu layaunya tu. Bisa bujur tu. Tapi selama hatinya, pamikirannya sambahyang kada mau tatambah, kada mau kakurang, kada mau ngitu tuh. Nah, ini wasiat Nabi nih, sambahyang ujar Nabi. Bini jua disuruh kada saurang. Mbahanu jua anak jua disuruh mbahanu. Bini mau dia kada pang kaya apa. Bilanya kada tu bilanya ganal urangnya. Nah, tapau aja sudah. Nah, ngalih kada. Pau nih itu tuh. Tahu aja kalo caranya sudah manampar anak nih. Ada tuh ajarannya tuh, diajarakan tuh, bahkan ada ijazahnya sudah gitu tuh. Nah, kada beta tasalah lagi. Anti dia jinjing, ranai. Anti dia juhut di hidung. Inya masalah manjinjing ni ada ijazahnya datangnya anu Rasulullah. Manjuhut hidung ada ijazahnya datangnya anu Rasulullah. Wah, anak nang mana? Anak nang sing tampar, ada jua caranya juga, ijazahnya daripada guru-guru lain sampai ke atas, ada jua. Nah, kalau kena siapakah melihat kita nih, melihat urang mantam anak, pau, pau, pau aja. Lihat dulu urangnya, pas kada kah nih tamparannya. Sakali manampar kaya cap lima, pada hebang makanya. Nah, lihat jua manjinjing jua ka talinga. Sakali kan langsung pulas nang, nah, babalik awak tukang-tukangnya nih. Nah, talaluan pulang, upsit gitu lah. Manjinjing, manganu pulang, manjuhut pulang di hidung. Nah, sampai nang tabair awak anak sit di hidung aja dijuhut. Nah, tu talimpuak pulang. Nah, cara beta salah pulang nih, nih. Nah, tapi nang iyanya dahulu, bila inya ada baisi anak, ada baisi bini, ni kawajiban laki manyuruh bini, manyuruh anak. Bila inya kada sambahyang, wajib suruh sambahyang. Anak nitu pulang nang wajib kita manyuruh nitu umur 7 tahun, wajib disuruh. Hari-hari inya kada mau sambahyang, suruh. Tapi jangan ditampar dahulu anak 7 tahun nitu tah. Suruh hulu, suruh hulu, suruh, suruh, suruh. Sampai 8 tahun suruh tarus, sampai 9 tahun suruh tarus, sampai 10 tahun suruh kada hakun, pau langsung. Alih kada. Ya, caranya itu sudah sebetakan cara-caranya itu tuh. Nah, wajib hukumnya mamukul anak umur 10 tahun, wajib. Bilanya kada mamukul, kita nang badusa. Ayo, gara-gara anak kita masuk neraka, apa enggak? Gara-gara bini kita masuk neraka, apa enggak? Oh, kayaknya biar aku aja nih ka surga saurangan. Nah, pulang. Ada nak bebawaan pulang nih. Nyaman ja aku di surga saurangan. Nyaman aku bidadari. Amun lawan bini kena di surga kada kawa aku bidadari. Nah, anak nang bidadari, alahai. Mbah mandangar kisahnya ja asa kapingin ja handak bidadari. Pakai apa garang mun bidadari itu tah? Hah? Bidadari itu bilanya kita tuh lalakian ai nih mati masuk ke dalam surga, kada betaha tapahurup jua bidadari, karena bila kita masuk ke dalam surga ada jatah kita bidadari lalakian. Ya, lalakian surga kah? Lawan pulang kada betaha tapahurup. Bacap sudah ada di mana? Di dada bidadari, di antara dua-dua itu nah, di dada batulisan siapa ngaran kita. Anjasmara ngaran. Wah, jadi kita memilih bidadari surga, ah, ini ampunku. Nah, jelas ikung lain ampun ikam, ini ampunku, itu nah mungkal aja. Wah, mau lah bidadari mungkal aja. Nah, mungkal apa? Bah, pian bidadari, urang garing nang uyuh haja tuh malihat bidadari, mau haja jua. Ah, jua. Ih. Nang baumuran kada mau tuh, mbah malihat itu mau haja jua. Ah. Ayo. 70 lapis bidadari pakaian 70 lapis, iya tuh tambus kalihatan. Iya nang urat-urat nang kaya kacang panjang hijau tuh, ayo siapa kada tauling melihat. Nah, lawan pulang amunnya ditampayakannya landaunya aja tuh, ditampayakan manusia, am kada siup mati melihat. Nah, bini saurang deh, malihat apa paha bini kada mati, naik ke atas kada mati, malahan bahidup sakali. Malahan bahidup kada mati. Nah, ujar Rasulullah, berwasiat aku bagimu dengan sembahyang dan berbuat baik kepada ibu bapak dan barang yang ada dalam tangan kami. Maka bahwasanya berbuat baik akan walidain itu menambahi umur 3 tahun. Ujar Rasulullah, apabila orang itu berbuat baik terhadap dua ibu bapaknya, walidain itu dua ibu bapak, maka ditambahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala umurnya 3 tahun. Ayo pian. Dikikiraakan nih kita mati hanya seminggu lagi mati. Nah, seminggu umpamanya nih mati. Nah, lalu kita berbuat baik anu kuitan, memberi nasi bungkus kah sekalinya nih. Sabungkus saurang anu kuitan. Batu pulang wadai dua bigi saurang. Rokok pulangan, Surya nang berapa nang 16 itu kah anu kuitan. Bah, sanang banar hati kuitan. Inya nang ngaran urang berbakti dua ibu bapa itu manyanangakan hati kuitan. Bila urang tu manyanangakan hati kuitan, maka diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ditambahi oleh Allah umurnya 3 tahun. Dikikiraakan tuh seminggu lagi mati, imbah berbakti anu kuitan jadi 3 tahun. Nah, panjang umur 3 tahun itu tuh. Untung jua kita leh. Kada ditahuakan Tuhan tu umur tu mati, untung banar. Amun inya kita ditahuakan ulih Tuhan umur mati, ujar Tuhan, timbul umpamanya malam ada dialamatakan, saminggu lagi ikam mati. Mau banyak taungut mah. Manurih ampih, manurih. Ungut, ungut, nah, napa lagi jenang bini? Napa abahnya pina ungut-ungut? Papa ain aja. Aku seminggu lagi aku mati. Nah, bisa aja jenang bini. Parang tadi mau yakin. Nah, iya. Jangankan saminggu diberi tahu bahwasanya saminggu lagi mati, satahun diberi tahu sebelum mati tuh, kada karuan tabuh pikiran. Ayo, jangankan saminggu, satahun tuh diberi tahu pacangan mati, iya tuh kada karuan tabuh. Ah, jangankan saminggu, berusaha kada tapi karuan lagi. Beamalia kada tapi khusyuk lagi. Sambahyang kada tapi khusyuk lagi. Napa? Bilang kaganangan mati tarus. Ayo. Nah, tapi untung jua leh. Untung banar kita nih umur kada ditahuakan mati lagi, untung. Ini nah, pabilakah kita nih kena nih? Ada kan anak bedahulu, nyaman kita daftarakan tahlilakan. Ada kan? Bakal kalah aja dulu aja. Nah, kaina aja dulu, uyuhakan dahulu. Nah, kahandakan garing kah? Hakun garing kah? Hakun mati nang bakajut kah? Amun garing, lapah maharagu anak buah. Amunnya bakajut, takajutan pun anak cucu. Hakun nang mana? Hah? Hakun garing kah uyuhnya 2 bulan, nyar mati. Nah, ini umpamanya malam ini nah bulik, langsung mati. Hakun nang mana? Ayo, kenapa kasih tuh? Nah, jadi ujar Rasulullah bahwasanya orang yang berbuat baik terhadap dua ibu bapak itu menambah umurnya 3 tahun. Maka ia berbuat baik akan walidain atau kedua ibu bapaknya, maka dijadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala umurnya yang 3 tahun itu jadi 30 tahun. Urang tu dikikiraakan lagi mati 3 tahun. Jar Allah Ta'ala, wahai malaikat, pulan bin pulan tuh, tuh teh 3 tahun lagi pacangan mati itulah. Cabut kena lah, tanggal anu, bulan anu, tahun anu, jam anu, detik anu. Nah, 3 tahun lagi mati. Sakalinya inya ini berbuat baik terhadap dua ibu bapak, berkah berbuat baik, berkah inya berbakti, ditambah oleh Allah umurnya nang 3 tahun manjadi 30 tahun. Nih gawian nang manambahi umur, babakti terhadap dua ibu bapak. Nah, kada ngalih kada, ya lah. Dan jika ia menyumpah akan dua ibu bapaknya, maka dijadikan Allah Ta'ala umurnya yang 3 tahun itu jadi 3 hari. Nah, ya. Makanya jangan handak mancari kuitan manyumpah lah. Dikikiraakan tuh 30 tahun lagi tuh. Napa dikikiraakan umurnya 3 tahun lagi mati. Sakalinya kuitan manyumpahi dinya. Bangsat banar, bungul banar, tambuk banar, binatang banar ikam ni, anak siapa kah, anak iblis kah? Bah, jar si anak, amun ulun anak iblis, pian pang napanya? Iblisnya kah? Bungulnya ikam nih, jar pulang. Nah, amun ulun bungul, pian, ulun ni anak siapa? Anak bungul kah jua aja. Nah, ya nih. Nah, ini kata-kata bungul itu kata-kata manyumpahi anak, manyambatakan bahwasanya anak itu bungul tuh ya nang ya kan pintar di bahasa kita. Nah, kata-kata bungul, kata-kata bangsat, kata-kata iblis, kata-kata binatang, anu anak itu paribahasanya tuh sama lawan manyumpahi anak. Dikikiraakan tuh 3 tahun lagi mati, manjadi 3 hari lagi. Ayo. Contohnya aja tuh. Nah, contoh seperti ini ampihan kita. Nang disumpahi oleh kuitan. Bulan puasa umpamanya. Lalu nang si anak ini mahir kaluar malam, mawarung gawian. Ujar nang kuitan, "Nak, jangan sawar warung, Nak. Ini nak kaya urang razia tarus." Duh, papa jua razia tuh, bagamat, baliung, basambunyi mah. Nah, ikam nih pintar kalau nih jawab nang kaya itu. Ah, bangsat banar nih, ujar nang kuitan. Ah, sakalinya kuitan turun ka langgar tarawih, nang anak manurunakan sapida motor jua. Imbah manurunakan sapida motor, lalu diturunakannya hidup inya kandaraan. Sakalinya malalui kuitan, kuitan bajalan manuju ampah ka langgar, ampah ka masjid. Sapida motornya di belakang, ngong, pas di hadapan kuitan, ngong, ngong, ngong. Oma, maka sapida motor Poswan ZR. Maka napa bacaannya di Poswan bah? YPS napa? Napa? Nah, pokoknya kepanjangannya yang penting cili suka. Nah, napa tuh dicari di Poswan ZR tuh napa kan? YPCS, YPCS. YPCS kan pokoknya kepanjangannya yang penting cili suka. Nah, amunnya sapida motor Poswan dikupal-kupal, pakaluar di kinaputnya nang apa nih lah. Uli habis kuitan nang baju nang handak ka langgar tarawih kana uli, iya nang kuitan ma bangsat banar linak, ma, linak, linak. Manyumpah bangsat banar linak, ya manyumpah nah. Sakalinya ngong aja, sakalinya tikungan, tikungannya tuh bapasir sakalinya. Nah, bapasir, kada kawa lagi manganjuliakan, kerprak, kawa dung kana tiang listrik. Ayo. Kalapak, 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 kalapak. Dua urang ke rumah sakit. Saraba patahan nih. Sapida motor sudah patah dua, batis sudah patah dua, gulu patah dua, tangan patah dua. Saraba patah mamatah aja deh. Pada tuh dikiraakan 3 tahun lagi mati. Sakalinya napa? Imbah dibawa urang ka rumah sakit sahari, 2 hari pina ubah, 3 hari mati lagi. Nah, ayo. Gara-gara napa tuh? Kuitan manyumpah itu tuh. Ya, dikikiraakan 3 tahun manjadi 3 hari. Ayo, ayo, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi keberkahan kepada kita. Mudah-mudahan kita menjadi anak yang soleh dan salihah, selalu bakti kepada dua ibu bapak. Mudah-mudahan dua ibu bapak kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dosanya. Mudah-mudahan dosa kita diampuni, dosa keluarga-keluarga kita, dosa nini-nini kita, dusa datu-datu kita, dusa orang nang sayang kepada kita, dusa dangsanak-dangsanak kita, dan dusa orang nang sayang kepada kita, dan dusa guru-guru kita. Mudah-mudahan kita di sini takumpul, di akhirat dikumpulkan oleh Allah beserta Rasulullah beserta orang-orang saleh. Harapan kita terakhir, mudah-mudahan di akhir hayat kita mudah mengucap kalimah la ilaha illallah, mati dalam keadaan beriman bi ghairi hisab. Amin, amin ya rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin, amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Fattah ya Razzaq ya Alim, ya Fattah ya Razzaq ya Alim, ya Fattah ya Razzaq ya Alim, kulluha minal hadirin. Allahumma rzuqna hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma inna nas'aluka ridha wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minna wa minkum.